Un garçon perdu a fait face à un gang de motards. Dites-moi qui était mon père. Le silence du bar était presque religieux. On entendait seulement le grésillement d'un néon et le bruit d'une goutte d'eau tombant du plafond. Puis, soudain, la porte s'ouvrit avec fracas, laissant entrer un rayon de lumière dorée et la poussière du dehors. Un petit garçon se tenait là. Pas plus de 10 ans, un vieux blouson en jean trop grand pour lui, une capuche rouge sous la pluie. Dans ses mains, un bâton de bois qu'il serrait comme une épée. Ses doigts tremblaient, mais son regard non. Devant lui, 8 hommes tatoués, silhouettes massives dans la pénombre, le fixaient en silence. Leurs bottes alignées, leurs gilets de cuir marqués d'un même insigne, The Demons. Le plus grand d'entre eux, Ryder, le chef, fit un pas en avant. Sa voix grave résonna. « Qu'est-ce que tu veux, petit ?» Le garçon inspira profondément. Sa voix était fine, mais ferme. « Dites-moi qui est mon père. » Un murmure traversa la salle. Les hommes échangèrent des regards, mi-surpris, mi-méfiants. Mais Ryder resta immobile. L'enfant s'appelait Evan. Depuis 3 semaines, il errait seul sur les routes de campagne, dormant sous des arrêts de bus, mendiant du pain dans les cafés. Sa mère, Lena, venait de mourir. Avant de partir, elle avait murmuré une phrase qui hantait son sommeil depuis. « Si un jour je ne reviens pas, cherche les démons. L'un d'eux sait qui est ton père. » Ces mots étaient devenus sa boussole, son dernier espoir. Alors il avait marché, kilomètre après kilomètre, jusqu'à ce qu'il trouve enfin ce bar à la périphérie de Marseille, perdu entre des hangars et des motos. Ryder le fixait toujours, sans parler. Il y avait dans les yeux du garçon quelque chose d'étrange, une lumière qu'il avait déjà vue, longtemps auparavant. Evan reprit. « Elle m'a dit que l'un de vous savait. Alors, je veux la vérité. » Ryder inspira lentement. Sa main glissa sur la table, cherchant machinalement son verre, comme pour s'occuper les doigts. Sa voix finit par sortir, rauque. « Comment s'appelait ta mère ?»« Lena, Lena Hart. » Un silence épais tomba sur la pièce. Même le jukebox, au fond, sembla s'arrêter. Ce nom, il ne l'avait pas entendu depuis 9 ans. Lena. La seule femme qui avait jamais vu autre chose que le cuir et les cicatrices. Celle qui l'attendait après chaque bagarre, un pansement à la main, un sourire à la bouche. Puis un jour, plus rien. Elle avait disparu, sans mots, sans explication. Ryder sentit un poids lui serrer la poitrine. Il détourna le regard, fixant un vieux cadre au mur. Ses frères de route, eux, avaient compris. Le géant chauve, Tuck, murmura « Boss, c'est pas possible. » Mais c'était trop tard. Le petit s'était avancé de quelques pas. Son bâton tomba, doucement, sur le plancher. « Vous la connaissiez, hein? Vous saviez tous. Elle a dit que l'un de vous était mon père. Alors, dites-le. » Sa voix monta, tremblante, blessée. Ryder ferma les yeux. Ses lèvres bougèrent à peine. Elle était la seule que j'ai jamais aimée. La salle entière sembla s'effondrer dans un souffle. Personne n'osa bouger. Evan le regardait, les poings serrés. « Alors pourquoi? Pourquoi vous n'êtes jamais venu? Elle était malade. Elle est morte toute seule. » Cette phrase le brisa. L'homme de fer, celui que tout le monde craignait, sentit ses jambes vaciller. Il s'avança lentement vers le garçon. Ses bottes résonnèrent sur le bois. Arrivé devant lui, il murmura « Parce que je ne savais pas. Elle ne m'a jamais dit. Si j'avais su, petit, je t'aurais trouvé. » Evan chercha dans ses yeux un mensonge, une faille. Mais tout ce qu'il vit, c'était un homme détruit, coupable, sincère. Le silence reprit, lourd, presque sacré. Ryder posa un genou au sol, se mettant à hauteur du garçon. Le soleil couchant entrait par la porte, dessinant sur le plancher un halo doré autour d'eux. « Je ne peux pas effacer le passé, Evan, mais je peux être là, maintenant, si tu me laisses essayer. » Un battement. Puis le garçon hocha la tête. Ses yeux se remplirent de larmes, mais son visage resta digne. Tuck s'approcha, posa une main sur son épaule. « T'as du cran, gamin. T'as traversé tout ça avec un bâton et ton cœur.
Crois-moi, t'as déjà plus de ton vieux en toi que tu ne le penses. Un sourire, timide, se dessina enfin sur les lèvres d'Evan. Les jours suivants, le bar changea d'âme. Là où régnaient les moteurs et la bière, on entendit bientôt les rires d'un enfant. Les bikers apprirent à cuisiner, à réparer un petit vélo. Ryder repeignit un vieux casque et y traça, de sa main, deux ailes blanches, les mêmes que Lena dessinait autrefois sur ses carnets. Le soir, quand les motos s'alignaient devant le bar, Evan s'asseyait toujours sur les marches, le regard vers l'horizon. Ryder, à côté, lui parlait doucement. Tu sais, ta mère disait que la gentillesse, c'est une forme de courage. Je ne l'ai compris qu'aujourd'hui. Evan posa sa tête contre son bras. Elle avait raison. Il faut juste être assez fort pour l'utiliser. Le chef des démons sourit. Un vrai sourire, le premier depuis des années. Autour d'eux, le tonnerre grondait doucement, mais pour la première fois, ce son ne lui faisait plus peur. Parce que ce soir-là, il avait retrouvé ce qu'il croyait perdu pour toujours, sa famille. Parfois, le courage n'a pas de taille. Un petit garçon avec un bâton a rappelé à des hommes perdus qu'il existe encore des vérités qu'on ne peut ni fuir ni enterrer. Ce soir-là, dans un vieux bar de motards, un père a retrouvé son fils. Et le monde, l'espace d'un instant, a semblé un peu moins dur.